two, three. E Shoko Garden na Marriott Complex ta un realidat. E kortamentu di sinta ta marka un símbolo di preservashon di e espesie ikóniko di Aruba, e shoko. Prome Minister di Aruba Mike Eman ta rekalká ku den e vishon di gobièrnu, konservashon di naturalesa ta primordial pa sigui engrandesé e komunidat di shoko na Aruba. Pa nos bai logra e meta grandi ku nos a pone komo pais pa nos por bai perkurá Pa dentro di e konsepto di un pais desaroyá, nos bai sigurá tambe kada aspekto di lokual ta hasi nos isla uno asina enkantador i e naturalesa ta parti esensial di esei. Den desaroyo tin bes e dosnan ei ta primi ku otro i awe Marriott ta demostrá ku den un área hopi desaroyá kaba tòg por krea spasio pa naturalesa ku e neishinan di shoko aki. I nos ta atmirá e esfuerso, inisiativa aki tambe di parti di Aruba Birdlife Conservation, di parti di señor Peterson ku ta un lider ariba e tereno aki hopi aña ku a pone Shoko praktikamente riba mapa na Aruba. I pa nos e ta importante ku den sektor privá e konsepto di kon nos por konviví ku naturalesa, ku nos tin un responsabilidat tambe ku lokual nos Kreador a proveé nos ariba e tera aki pa konservá i unda por asta rekuperá. Nos a pèrdè hopi di nos vegetashon, nos tin un meta pa tin 100,000 mata mas na Aruba dentro di kuater aña, 500 neishi di shoko pa engrandesé e komunidat di shoko na Aruba. Segun Peterson a bisa mi awor nos tin 200 awor ku ta un kantidat muchu limitá pa nos por protehá e espesio hopi spesífiko aki di shoko ku nos tin na Aruba. Keme nos tin un tarea hopi grandi nos dilanti. Aruba Birdlife Conservation bou guia di Greg Peterson ta indiká ku despues di basta aña di konsientisashon riba e konservashon di e shoko di Aruba, Awor ta kambia strategia i ta aserkando e sektor hotelero pa yuda den e preservashon di e spesie aki. Nos ta bezig mas ku 30 aña bo por bisa, pero e ultimo par di aña nos a kambia nos strategia. Anto e strategia antes tabata mas bien turismo en general i esei ta tin su issues kuné i nos a disidí ku nos ta bai leu di esei i nos ta bai approach e Hendenan correct den turismo, esunnan cu tin un track record cu ta hopi bon, cu ta stima nos pais hopi y di ripiente nos a yega na un deal cu Iberostar y Joya, nos tin un sanctuario di Choco y nos tin un boulevard, Choco Boulevard, pero un di e partnernan tambe cu nos a acerca ta The Marriott y anto awe nos a bin celebra cu nos a pone dos di e neishinan aki. I esaki ta un stap ku ta bai bin hopi mas. Nan a regalá nos 200 di e barrels aki. Nos ke yega te 500. Anto nos ke plas nan tur kaminda unda e shokonan por ta safe. E shoko ta di Aruba so e ta. Nos tin 200 par. I si bo kier un historia ménos agradabel di bo pais, ta ora bo laga hende sa Ku bo a laga e bestia aki desaper. Nos awor nos tin ku konsientisá nos sektor di turismo pa ban traha huntu, ban bira partner den yuda survive nos nos naturalesa, yuda tene nos shokonan na bida internashonalmente. Aldrich Werleman, Telenoticia.